Rome sepai hon i Pakai u Jesu Christa chunga chun thil tampi ana bol uvin ahi. Akhenbeh un, ana atingin asun uvin, avon jouse jong asuhlhah peh uvin, vangsanan anei uvin ahi. Amona louvin dihlou tah in avo uvin, chule that jong athat uvin ahi. Ahinlah Jesu a kona alahpeh theilou thil khat aumin ahi. Chule cross chunga aum pet jengin jong Jesun hiche abolna dinga kon chun koiman akham jou pouvin ahi. Hiche chu thil dang ima hilouvin, Jesun michonse ho angaidamna dinga kon chun koiman akham thei pouve. Cross chunga chun migocha kisihna neipa chu angaidamin, ngaidam thumna ding bouseh in ahaihai nalaiyin ahi. Hichun abolsete ho ding chun ngaidam athumpeh in, Pa, amaho hi ngaidamin, ijeh inem itile amahon athilbol u hi ahepouve, tin amaho ding chun ataopeh nalaiyin, ngaidam athumpeh nalaiyin ahi. Hijeh chun loi le paite ho, tunia hi naboina chu ipi ham? Naboina chu itobangin hahsa henlang, itobangin len jongle, Jesun nangaidamna dinga kon chun koimachan Jesu kham jou ponte. Guchapa jong chun hinna ding phat chomcha bou anei ahitai. Ahinlah Jesu lam ahin ngat a chun tonsot hinna teppeh ana hitai. Hiche chu nang chunga jong lhungmo ahipoi. Pathen in nang chunga jong ahin lhunsah thei ahi. Hijeh chun tunia hin Jesu lam kat u hitin, tonsot a hinna inei theina diuvin hinkho mang u hite.